Terus maafkan gue, Det. Lu terlalu mengganggu gue, Det. Gak harus mengganggu lu kali-kali, Det. Tanduk. Tuh ditambahin lagi. Anjing. Aduh. Terus bego entot lo anjing. Bantut anjing. Kontol. Kerja gitu loh. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Oke, sedikit info aja kalau misalkan gue bakal setiap hari live di Nemo TV, live point blank atau nggak PUBG Mobile. Langsung aja download Nemo TV dan langsung follow Nemo TV gue. Langsung aja diklik deskripsi di bawah kalau nggak mau ribet dan langsung di follow Nemo TV gue. Langsung aja dikasihkan. Yuk. Terus. Gue bakal mencoba untuk keramasin kepala Dedi karena dia tidurnya mengganggu banget ya. Lumayan konten singkat tapi berfaedah. Lihat, ganggu betnya tuh. Karena rambut Dedi sangat tebal, kita akan mencoba untuk sampoin dia pakai lifebuoy biar rambutnya tambah tebal. Maafkan gue, Det. Lu terlalu mengganggu gue, Det. Gak harus mengganggu lu kali-kali, Det. Bangsat lu, Det. Lagi keramas. Dedi ada. Lagi keramas. Dedi ada tan. Keramas dulu, Det. Keramas. Lagi keramas. Dedi ada tan. Dedi keramas dulu, Det. Bangsat anjing. Dedi keramas dulu, Det. Bangsat. Keramas dulu, Det. Dedi mana tan? Keramas dulu. Dedi nggak keluar tan. Tante cakep juga nih. Kok lu baca kimal? Dedi keramas. Coba, Det, keramas dulu. Keramas dulu. Bangsat. Ambil. Kenapa sih? Anduk. Berdiri. Anduk. Tuh ditambahin lagi. Ya ampun ya Allah ya Robi. Keramas dulu, Det. Keramas dulu. Ya Allah. Ayo. Keramas dulu kali. Belum selesai. Keramas. Dia ngentot. Lu bau sabun ya, ngentot. Anjing. Aduh. Terus bego entot lo anjing. Bantut anjing. Ngentot Dedi mandi. Padahal itu dia banyak bet lu. Kita dia banyak bet banyak deh. Anjir sampai setengah itu saya dipakai sambalnya masih baru. Emang rambutnya ngentot. Cidet. Parah bego lu, sumpah lu. Wangi banget tuh Det lah, udah gak sampan lagi besok. Iya. Ngentot. Dedi. Sedikit tiduran. Dedi. Basah-basah dulu Dedi. Lumayan bego gini antrian gratis. Disampoin lu, jarang-jarang saya mau nyampein orang. Mana pernah dia nyampein orang? Iya, bener. Ceweknya nggak pernah disampoin. Iya. Iya lu, pertama kali disampoin pertama kali parah. Anjing, lu harus bahagia disampoin Cayandi, gila lu. Gue lagi tidur. Goblok, lu tau gak tidur lu ganggu bangsat. Berisik orang gue lagi ngobrol sama Cayandi lu. Ngok. Panik anjing. Woi, habis mandi.
Udah seger kan? Udah nih udah Ngantuk gak? seger. Masih ngantuk gak? Tolong. Iya nih. Dikasih. Iya. Semprot. Dingin lagi. Cukup. Masih basah nih Gudit. Tapi wangi lu. Dia wangi, Cewek suka dia. sumpah Ih. cewek suka sama lu. Coba lu keluar deh. Pasti banyak cewek. Jembut lu mau gue sampein enggak? Sekalian nih. Request aja. Baik nih temen gue nih. Udah cukup, kasihan. Udah cukup ya. Udah tidur lagi. Tidur lagi. Tapi ngantuk gak sekarang? Ngantuk gak? Tidur lagi ntar gue mandiin. Ngantuk gak sekarang? Ngantuk gak? Gue segar. Itu faedahnya ya. Faedahnya buat kalian yang punya temen ngorok seperti dia bangsat ini yang mengganggu ketiduran kita, harus dikeramasin anjing biar dia tidak tidur. Ya itu faedahnya, oke? Lagi ngobrol dia tidur. Bangsat emang. Coba lihat lihat lu. Udah basah bet, Cuk. Bayangin, Cuk. Udah basah bet dan rambutnya Setelah ada kejadian apa nih di sini nih? Basah-basah gini nih. anjing dipengen abis anjing. Baru beli, belum Dan- dipakai. Dan what the fuck? Cuma lepek doang anjing di rambutnya. Wah, bangsat rambutnya bener-bener kayak hutan ngentut. Deh. Gila Rockly. Rockly Cina. Deh ya, kasihan. Deh ya. Bilang buat viewers gue dong. Kontol. Oke, pokoknya ditiru aja dengan kayak gini karena tidak membahayakan, karena menyehatkan dan membuat Teman itu segar. yang segar ya. Jadi ditiru aja. Oke, buat teman-teman semuanya. Jangan Kok wangi ya rambut gue ya? biasa. Gue perasaan gue belum keramas gitu. Juni andalan gratis. Oke, ya jangan lupa di share, di like dan di subscribe. Lumayan konten gratis. Ngasih lo deh. Tapi hari ini lo kenyang kan? Kenyang Cai. makan kambing. Oke, jangan lupa di like dan subscribe teman-teman semuanya. Jangan lupa ditiru karena ini berfaedah banget. Kontol. Bye-bye. Kintil yo, hili kintil, hili kintil yo, hili kintil, ye.